كان 24 كان 24 connectés، normalement 100 وشوية، OK، قريب 200 لا. الو، تسمعوا فيا ولا؟ Oui, monsieur. مرحبا. لا، donc vous êtes le bienvenu dans le cadre de développement professionnel continu. On va parler aujourd'hui de la sécurité de patient. La sécurité de patient, c'est un nouveau concept émergé dans les années 2000, 2004, dans l'OMS. On va animer la séance هذه à travers un exemple. Hein, on va suivre. Et normalement, c'était un atelier par groupe. Donc, atelier fait quatre activités. Et à la fin, on va vers la conclusion. On va aborder ce qu'on appelle la méthode alarme. La méthode alarme, c'est l'analyse. C'est une méthode qui permet d'analyser ce qu'on appelle l'événement indésirable. حدث غير مرغوب فيه. Donc, un accident qui survient dans le parcours de soins, aussi bien pour le patient que pour le soignant lui-même, et même pour l'établissement ou la structure sanitaire. Donc, certainement, il y a des notions très importantes à connaître et on peut prendre plusieurs exemples, notamment celui de décès chez le nouveau-né, اللي صار عام الأول. Là, ce qu'on appelle un événement indésirable grave. Et même, on parle de catastrophe. نشوف حتى le niveau de réalisation de risque pour les événements indésirables. Donc malheureusement, احنا كنا نعملوا atelier avec une interaction des activités en petits groupes. Malheureusement, dans le cadre général la de Covid, donc on est obligé de تخرج عليه un cours théorique, mais on va échanger avec vous. On va essayer d'échanger avec vos collègues donc en ligne. Donc, توا نشوفوا l'exemple d'un événement indésirable. C'est une bactériémie sur cathéter veineux central à Pseudomonas aeruginosa. Donc, pas une bactérie, Thomas. Donc, Pseudomonas aeruginosa, c'est un bacille gram négatif. La bactériémie, c'est-à-dire présence de germes dans le sang. Elle fait pas une bactériémie, une septicémie. Septicémie, c'est une infection de sang. Et cathéter veineux central, ça suppose que c'est un cathéter au niveau de la veine jugulaire ou la veine subclavière. Donc chez un patient immunodéprimé, âgé 5, سامحوني خرجت على الأستاذ هذا نجيب عنه. الو، oui، سنة في ال ED 6، صح، في 6، ED 6، salle ED. Donc, chez un patient immunodéprimé, âgé 5 d'une hospitalisation en oncohématologie. Donc, c'était un patient qui va commencer son traitement chimiothérapie dans un service d'oncohématologie. Et âgé 5 de son hospitalisation, il a développé cette bactériémie sur cathéter veineux central. Donc, c'est un événement indésirable. Je vous les cas et après, on va discuter le cas. Et à la fin, on va tirer des conclusions. Donc, l'activité 1, à travers ce cas, comment on peut définir un événement indésirable؟ نعطيكم un exemple d'un événement indésirable. Comment on peut qualifier ou aller définir un événement indésirable؟ Inattendu. Hein? شنو هو الساعة؟ C'est quoi؟ قبل ما نقولوا attendu, inattendu. Qu'est-ce qu'un événement indésirable؟ Un exemple. Un acheminement d'accident qui a des répercussions négatives. Ça veut dire répercussions négatives, ça veut dire des dommages. Des dommages. Hein؟ Des notions très importantes, un mot très important. Aggravation de l'état initial du patient. Aggravation de l'état de patient. Là, on va parler de dommages. شنو اخر؟ كي نقولوا événement indésirable شنو نقولوا؟ حاجه صارت، شنو اللي صار؟ L'infection nosocomiale. اي، ينجم تكون infection nosocomiale، تنجم تكون chute، تنجم تكون erreur quelque part dans le soin de façon générale, mais on peut qualifier ça. C'est un incident qui est inutile, qui entraîne une atteinte inutile pour le patient, mais aussi pour le soignant. Donc, اللي قلت عليها dommage, etc. C'est une atteinte inutile, hein, qui peut être une altération d'une structure ou d'une fonction de l'organisme, ou quel que soit l'effet, un effet délétère qui en résulte. Bien sûr, on parle de maladie, on parle de traumatisme, on parle de souffrance, on parle d'incapacité et malheureusement de la mort. Et donc, cette atteinte peut être psychique, physique, sociale ou psychologique. نجم مثلا مريض ما تلاقيش بالكدا وعيطت عليه كذا، donc peut avoir des répercussions psychologiques، نجم حتى يعمل une dépression. Là, c'est une atteinte inutile. Là, on parle d'événement indésirable. Donc, c'est un incident. Donc, quelle est la définition de ce qu'on appelle un événement indésirable? قلنا il touche le patient essentiellement, mais aussi le soignant et l'établissement. خاطر كنا نحكيو على la sécurité du patient, c'est vrai. On doit assurer la sécurité du patient, mais aussi on doit assurer aussi la sécurité du soignant. Et on parle actuellement d'un concept plus large, c'est la sécurité des soins ou de soins. Ça veut dire qu'on va assurer en même temps la sécurité du patient, mais aussi la sécurité du soignant. Donc, autrement dit, si on revient à la définition de ce qu'on appelle l'ANAS, actuellement elle s'appelle HAS, la Haute Autorité de Santé, anciennement appelée l'Agence nationale d'accréditation de santé, elle parle d'une situation qui s'écarte des procédures ou des résultats escomptés, attendus, dans une situation habituelle qui serait potentiellement source de dommages. Ça veut dire, normalement, quand on a une procédure de soins, ou un protocole de soins, on atteint un résultat donné. Et lorsque le résultat s'écarte du résultat attendu, le résultat observé s'écarte du résultat attendu, là il y a un problème. Et donc il y a une... C'est ça ce qu'on appelle l'événement indésirable. Hein. احنا باش نداوي المريض، عملنا له cathéter veineux central comme cet exemple, c'est pour injecter des produits. Le résultat, احنا نستناو فيه باش يتحسن, le résultat, il a développé une autre maladie, c'était l'infection nosocomiale. Et là, bien sûr, c'était une source de dommages. Bien sûr, lorsqu'on parle d'événements indésirables ou d'un accident, quelque part, il y a une erreur dans l'exécution de procédures. Donc, on parle d'erreur, et surtout, il y a une grande nuance entre ce qu'on appelle erreur et faute. Erreur médicale et faute médicale. Parce que l'erreur médicale n'engage pas la responsabilité ni médicale, ni administrative, ni pénale. Alors que la faute médicale, elle engage tout. Ça dépend du niveau, bien sûr. Il faut différencier entre erreur et faute. Et malheureusement, là, actuellement, dans notre pays, il n'y a pas d'une définition claire, il n'y a pas une distinction entre erreur et faute. Et les exemples, il y en a beaucoup, en fait. Hein? En 2017, c'était l'affaire d'une résidente en pédiatrie ou en gynéco, donc néonat plutôt. Donc, وقتها صارت مشكلة, est-ce que c'est une erreur, faute, خاطر يحسبوها الكل. Madame, il y a un dommage pour le patient, donc تحسب تخش على faute médicale. Le concept n'est pas bien défini. Donc, l'erreur, c'est quoi en fait? L'erreur, c'est une exécution non conforme d'un acte prévu ou l'application d'un plan incorrect ou inapproprié pour atteindre un objectif. Autrement dit, il y a une procédure, un protocole de soins, normalement, on a une procédure écrite selon les normes. Lorsqu'on va l'exécuter, mais quelque part, نسينا حاجة ولا زدنا حاجة في البروتوكول هذاك وبعدنا عليه شوي، لا تتسمى erreur. نشوفوا مثلا il y a ce qu'on appelle erreur par commission ولا erreur par omission. Commission, lorsqu'on pendant la planification, l'exécution, on fait quelque chose alors qu'on ne fallait pas le faire. تعمل حاجة ما كانكش عملتها. ولا العكس, l'erreur par omission, lorsqu'on ne fait pas quelque chose alors qu'il fallait le faire. Simple. Normalement, l'injection d'un produit, par exemple, injection intramusculaire, etc., je dois laver les mains. نسيت ما غسلتش يدي وعملت injection وعمل l'infection sur le site d'injection. L'infection de. Là, c'est une omission, c'est نسيت. Là, n'engage pas la pénalité, معناتها la responsabilité pénale. Donc, erreur, faute. Là, c'est l'erreur. L'erreur, c'est l'exécution. انت طبقت, soi-disant, طبقت اللي تفهمنا عليه la communauté, تفهمت عليه la communauté scientifique. تقول ال protocole لازم نعطي traitement كذا كذا كذا. Monsieur, مش نشوف بال diapo. ما نعرفش المشكله من عندي ولا الناس الكل مش قاعدين. كان فما diapo مش نشوف فيه. باهي نشوفوا الاخرين. تشوفوا ال diapo ولا؟ الو؟ Oui, نشوفوا monsieur. اطلع منك انت المشكله. Oui monsieur, نشوفوا قاعدين. طيب. Donc, l'erreur, généralement, on applique ce qui est recommandé, mais malheureusement, l'application n'est pas conforme à la procédure. لازم تعمل l'étape الاولى, l'étape الثانيه, l'étape الثالثه, l'étape الثالثه, نسيت ما عملتش étape 2 مثلا, mais الباقي الكل عملته. لا تتسمى erreur. Faute médicale. Faute médicale lorsqu'il s'agit d'un acte non conforme aux données scientifiques acquises par la science au moment de sa réalisation. معناتها انت ما طبقتش في ال prise en charge de malade ce qui est recommandé sur le plan scientifique. عملت حاجه اخرى. Là, bien sûr, تتسمى faute médicale. مثلا ساعات يصيروا اللي يشكيوا المرضى suite à une intervention chirurgicale, une complication. السؤال الاول اللي تسال وقت اللي تعمل inspection يكشف ال dossier: est-ce qu'il y a une indication chirurgicale ولا لا؟ Est-ce que le malade a besoin d'une intervention chirurgicale ولا لا؟ السؤال الاول يتسال. S'il a besoin, يتعداو l'étape اللي من بعد. Est-ce que l'intervention s'est déroulée selon les normes؟ La voie d'abord, etc. شنو شنو. ومن بعد يقولوا est-ce qu'il a respecté مثلا il a pris toutes les prédispositions, la précaution nécessaire pour éviter les complications. كان ثلاثة هذوما عملهم السيد, donc il n'y a aucune responsabilité. Les complications sont possibles, quel que soit l'opérateur, قداش عمره, قداش عنده من عام, etc. Les complications, il y a des complications qui sont inévitables. إذا كان ال question الأولى il n'y a pas d'indication, là c'est une faute médicale. السيد هذا مثلا نقول n'importe quoi, hernie discale مثلا. Hernie discale عندك des indications باش تشق. تبدا paralysante ولا hyperalgique ولا داخل ال conflit très important avec les organes tout autour مثلا. إذا كان ما فماش هذا الكل باش تعمل في الشقات باش تشقلو معناتها, autrement dit. Et s'il développe une complication ولا حاجة, ça veut dire que c'est une faute médicale parce qu'il n'y a pas d'indication. Donc نقولوا هنا non conforme aux données acquises. يقول لك انت في الستاد نتاعو في المرض نتاعو في les symptômes اللي عنده كذا لازم تعمل كذا كذا، انت عملت حاجه اخرى. Or معناتها hors les données ولا les recommandations de la santé. Là, c'est une faute médicale. Donc يبقى انت كان طبقت الحاجه اللي قالوا لك عليها في les recommandations, etc. Mais malheureusement, l'exécution, ça fait un petit lapsus, une erreur. Là, c'est une erreur. Mais ما طبقش اللي متفاهمين عليه, soi-disant, le consensus mondial scientifique, les sociétés savantes, etc. Là, c'est une faute médicale. Et engage la responsabilité, toutes les responsabilités administratives et pénales. وقت نقولوا faute médicale, نقولوا violation. خرقت معناتها القانون. Violation, en fait, c'est quoi؟ C'est le non-respect délibéré du protocole. انت. Donc, كما قلنا l'exemple, شفنا il n'y a pas d'indication chirurgicale, شقيت. لا انت اللي عملت. C'est une violation, en fait, de ce qui est recommandé. Donc, c'est le non-respect délibéré d'un protocole, d'une procédure validée ou d'une recommandation. مثلا مريض في stade terminal du cancer, ça ne sert à rien de faire la chirurgie. Parce que ça peut lui risquer sa vie. يقول لك راهو مثلا ما عادش une tumeur ولا cancer de foie avec une qui معناتها entoure la veine cave supérieure ou la veine cave inférieure. يقول لك فما risque في بالنسبه لي انا non opérable نعمل له chimiothérapie. الاخر اللي s'acharne. À le traiter ويعمل résection. الراجل يعمل hémorragie ومتاع شنو ويموت. Là, c'est une faute médicale. خاطر يقول لك السيد هذا non opérable, donc هاو le protocole باش تعمل. Donc وين تلقى violation, non respect de protocole scientifique, là on parle de faute médicale. Le reste, انت طبقت le protocole, mais malheureusement l'exécution ما كانش conforme à ce qui est recommandé, là تسمى erreur. في contexte évolutif كيما اللي احنا فيه توا, contexte نتاع الكوفيد. Il n'y a pas de procédures qui sont validées. Il n'y a pas de protocole thérapeutique qui est validé. Est-ce que ça pourrait engager la responsabilité pénale par la suite de ceux qui appliquent un protocole thérapeutique? شفنا ايه شفنا فيديو وقتها واحد يحكي في الجنوبيه على ال bicarbonate de soude جربها على الروح وجربها على 146 واحد في معمل ظهر لي وكلهم لاباس عليهم. هو جرب على الروح حر. Mais احنا lorsqu'on va soi-disant adopter cette prise en charge ونعطيه ما عندكش الحق. احنا on doit suivre les recommandations internationales. كما نعرفوا اي traitement ما نعطيوه للمريض الا ما تلقى تعملت عليه des expériences, ce qu'on appelle les essais cliniques, وصلت phase 3 وعملوا méta-analyse, ils ont donc confirmé, validé la prise en charge هذيك. Donc انا ك médecin وقت يجيني كوفيد ما نجمش نجرب عليه اللي يجي ها. Donc اذا كان جربت عليه دواء وصار عليه صارت له complication, là c'est une faute médicale, bien sûr, même حتى انت مش مقتنع. او شوفوا les conflits في فرنسا ما بين راولت والاخر او chloroquine, et cetera. Là, il y a plusieurs équipes dans le monde, ils ont en fait prescrit le chloroquine ou ils ont essayé قبل في d'autres infections virales و montré son efficacité, soi-disant قبل. حتى ال bicarbonate de soude هذا dans les années 30 et 40 du siècle dernier كانوا يداويو به la grippe وكان يعطي soi-disant des résultats, des bons résultats. Mais là, actuellement, نقول لك ما نجم انا j'adopte ce protocole, soi-disant cette prise en charge, الا ما تستيه قبل تستيها وتاخذ validation على l'échelle internationale. Bien sûr كتعرفوا انتم اي traitement il passe plusieurs phases. يجربوه على les cellules souches وبعد les animaux ما يدخل ما يجربوه على les êtres humains كان ما فما des précautions à prendre. معناتها تدخل 100 molécules باش توصل للعبد تلقاهم 2 ولا 3 molécules خاطر الاخرين تلقاهم des doses toxiques حتى ينقص ما نجم. Donc تدخلوا deux molécules ولا une molécule, ils vont tester sur des volontaires tout d'abord, phase زعما 1, phase 1, donc pour تشوفوا pharmacocinétique, pharmacodynamique, هي dose maximale باش ياخذها, et cetera. ومن بعد ils vont passer la phase 2 تستيهم على des malades ويشوفوا ان هي la dose efficace, soi-disant. Et phase 3, on va tester sur des malades à large échelle, des milliers de personnes, pour voir réellement est-ce que c'est efficace ولا على le traitement. بعد يخرج phase 4 معناتها يسوقوه نجم ياخذ ce qu'on appelle l'autorisation mise marché phase 3. ومن بعد la phase 4, c'est ce qu'on appelle la pharmacovigilance. على خاطر في ال phase toutes les phases هذوما 1 2 3, ils recherchent les effets indésirables. Bien sûr que نحكيو على effets indésirables, c'est un phénomène rare. معناتها على مليون عبد يظهر عند زوج ولا ثلاثه. كي تستي انت على 30000 نجم يظهرش. كي تخرج الدواء تقعد ديما تعمل لك pharmacovigilance, on surveille. D'ailleurs, il y a plusieurs médicaments qui ont été retirés du marché après 20 ans. خاطر ils ont démontré qu'ils sont associés à des événements, des effets indésirables كيما مثلا Diantalvic جبد خاطر عنده un problème, plutôt عنده des effets خايبين على les maladies malades cardiaques. هذا donc وقتاش نحسبوا l'erreur comme une faute ولا erreur, une simple erreur, un lapsus ولا un raté ولا lapsus technique. وقت فما défaut d'attention ولا فما trou de mémoire نسيت l'hygiène des mains ما تغسل يديك نسيت سهل. Donc là aussi, bien sûr, تسمى trou de mémoire. ولا مثلا كيما صارت exemple فما deux produits pharmaceutiques تلقى عندهم la même présentation يشبهوا لبعض مثلا كيما ال KCl وال Bricanyl وجات مريضه pour menace d'accouchement prématuré. Donc normalement باش يعطيوها تعملوا tocolyse يحطوا لها Bricanyl donc en perfusion pour éviter la menace باش يوقفوا les contractions. Donc ال sage-femme بدات هي باش soi-disant. بدات ال perfusion تحضر فيها، جاه التليفون، médecin gynécologue en urgence عيط لها. Donc عيطت l'aide-soignante soi-disant باش تكمل الباقي. Elle a rangé كيما rangé، حطت الوحده و même temps عندها مريضه اخرى، plutôt عندها مريضه اخرى تعمل في perfusion de باش تحضر لها perfusion تاع KCl. Donc رجعت حطت هكاكا ومشات. جات l'aide-soignante ماشي بالها ال matériel اللي خلاته نتاع ال tocolyse، هزت بالغلط l'ampoule تاع KCl. Donc عملت perfusion للمريضه اللي supposée باش تعطيها ال Bricanyl. Heureusement اللي هي au bout d'une demi-heure تقريبا la patiente elle a senti une douleur au niveau de l'avant-bras خاطر hyperkaliémie. Donc عيطت l'aide-soignante لل sage-femme. كي جات تثبت ال sage-femme تلقى l'ampoule de KCl, c'est pas l'ampoule تاع ال Bricanyl. Donc elle a arrêté la perfusion. Heureusement, il n'y a pas eu d'accident ou d'incident pour la patiente. Donc المشكلة وين حسب رايكم؟ هنايا. Est-ce que c'est une erreur ولا faute؟ هنا أول حاجة ماهيش délibérée، ما حبيتش معناتها هزت ال KCl وباش تعطيها. C'est pas une violation de protocole. هنا c'est un défaut d'attention. معناها normalement أنت dois vérifier l'ampoule قبل ما تعدي. هنا pas vérifié خاطر ماشي بالها ال matériel هذاك محضر للمريض نتاع ال Bricanyl خاطر ما راهش يعمل. Donc soi-disant عطات ثقه زايده. C'est un défaut d'attention. C'est pas une هنا non respect de la règle ولا erreur par ignorance. تو نفهموا واش معناتها erreur par ignorance comme quoi une faute. تو نشوفوها. اما هنايا حسب رايكم انا مشكلتي مش صحيح منعت المريضه والحمد لله. فمشكلتي ما تتعاودش. C'est la récidive en fait. لا. تعرف كيفاش تقولوا erreur par ignorance؟ اي نجم تقول هكاك. لان وقت نحط un agent ولا quelqu'un qui va soi-disant في poste ماهوش ال poste نتاعو، ما عندوش les qualifications باش يخدم هذاك. مثلا نحط un ouvrier في بلاصه l'instrumentiste، donc نقول له مد لي fer à beurre، في مد لي حاجه اخرى خاطر ما يعرفش. C'est une erreur، لا يتحمل مسؤوليته اللي حط le responsable اللي حط وهو يتحمل مسؤوليته. Là c'est une faute médicale. كي تحط واحد يعمل في حاجه ماهوش qualifié باش يعملها، là bien sûr c'est une faute médicale. اما par contre حتى تو نشوفوا من بعد في les causes en fait, les causes des événements indésirables، خاطر احنا باش نشوفوا l'analyse pourquoi il y a eu une هذه il y a eu une erreur هذه qui a été responsable d'un événement indésirable. انا l'intérêt, plutôt l'objectif تاع خدمتي الكل تو l'analyse, c'est d'éviter le récidive. ما صار l'accident ما نحبوش يتعاود، donc لازم نلوج على les causes نتاعو pour éviter انه se reproduit une autre fois. هذا le plus important. Donc تخرج عليها c'est une باش نتعلموا منها، c'est une expérience à travers laquelle on va apprendre une nouvelle chose pour éviter la récidive de l'accident. Donc انا شفت الفرق ما بين donc faute et erreur. Donc, c'est quoi la sécurité de patient? En fait, la sécurité de patient, c'est des actions menées par des individus, des organisations pour protéger les personnes. Il y a les personnes recevant des soins, mais aussi les soignants. Il ne faut pas oublier les soignants. Des dommages en rapport avec les effets des services de soins. Donc la sécurité du patient, c'est des actions qui sont partagées, hein, des actions menées et partagées par tous les soignants. Et donc, en fait, ça nécessite ce qu'on appelle une culture de sécurité, hein, des valeurs partagées par toutes les personnes, d'être responsable de la sécurité de ses patients, mais aussi la responsable de sa sécurité et sécurité des collègues. هذا معناتها sécurité des patients. C'est d'éviter en fait le dommage accidentel dû aux soins médicaux et aux erreurs médicales. هذا ce qu'on appelle la sécurité des patients. Donc, كما قلت, elle nécessite une culture sécurité développée. C'est quoi une culture sécurité? C'est l'ensemble cohérent et intégré des comportements individuels et organisationnels fondés sur des croyances et des valeurs partagées qui cherchent continuellement à réduire les dommages aux patients. Donc, des croyances, bien sûr des croyances et un comportement individuel et organisationnel. معناتها on doit organiser nos soins de telle façon, je dois assurer avec la façon, voilà, avec la possibilité de protéger les soignants et les soignés. Autrement dit, إذا كان أنا عندي un patient infecté, trois patients اخرين non infectés, normalement وقت باش نعمل l'organisation de soins تاعي باش كون نبدا بال infecté ولا non infecté؟ Donc نبدا ال soins تاعي non infecté ونخليه l'infecté في الاخر خاطر possibilité de transmettre l'infection. Donc, qu'est-ce qu'on appelle l'organisation؟ Là, ce qu'on appelle le comportement organisationnel. كي نقول انا comportement individuel كي نغسل يدي باش نحمي غيري تو كيما هكا احنا نلبسوا في ال bavette ونغسلوا في يدينا et cetera, c'est un comportement individuel qui a bien sûr normalement qui a un impact sur les autres. On assure avec notre comportement la sécurité, notre propre sécurité, mais la sécurité des autres aussi. Ben, donc comment on va réussir à développer cette culture de sécurité؟ En fait, il faut que tous les professionnels doivent partager cette culture. كان فما maillon faible في وسطنا, et donc normalement la culture n'est pas très développée. Comment on va placer en fait la sécurité au-dessus des objectifs financiers et opérationnels؟ Là, c'est une notion très importante. Malheureusement, dans le contexte نتاعنا توا, il n'y a pas de les moyens financiers نتاعنا sont malheureusement rares توا actuellement في السبيطارات ومسالة etc. Donc ساعات كي يجي نشريو ونعملوا appel d'offres pour les consommables etc. نخيروا نشريو الحوايج بتاع الشقان etc. ونقصوا من ال consommables, les essuie-mains و l'hygiène etc. les produits خاطر pour assurer la continuité en fait de l'hôpital. Donc في ال condition هذيا ça on place pas la sécurité soi-disant. خاطر تو فرض علينا فرضان. Et malheureusement تشوفوا اللي il y a beaucoup de défaillances ici تو في الوقت هذا خاطر il y a un problème donc d'approvisionnement de l'hôpital des هذوما des consommables, ال gel etc. ماهوش موجودين وغاليين etc. Comment on va développer cette culture de sécurité؟ En encourageant et on encourage et on récompense l'identification, la communication et la résolution de problèmes de sécurité. تصير مشكلة في السبيطار, c'est important de la déclarer. Et pratiquement احنا في السبيطار سلول par exemple عندنا cellule qualité وعندنا ce qu'on appelle une commission donc d'événements indésirables اللي تشوف l'analyse des événements indésirables تحاول تحلهم. Donc parfois l'obstacle majeur en fait pour la culture sécurité, c'est la non-déclaration des événements indésirables. تصير l'accident المريض ولا ال soignant ما يديكلاريش يخاف خاطر malheureusement توا لحد الان ما عندناش la culture de la réponse non punitive. سبحان الله يغلط اي واحد نجم يغلط هو ما يقصدهاش يغلط ما تصور كان واحد يديكلاري على غلطه هو يعاقبوه مازالش حد يدوك الغلطات باش تعاودوا مره مره منعنا مره اخرى ينجم يموت المريض suite الغلطه هذه donc نمشيو لل catastrophe. احنا شنو الاشكاليه نتاعنا؟ احنا نحبوا الناس déclarer باش نفيقوا بال défaillance منهم ونصلحوها pour éviter la catastrophe. معناتها مريض وقتها تصير له petite complication ومنع على خاطر صارت erreur في prise en charge تاعو كي نفيقوا بها وقتها heureusement صارت نصلحوها pour éviter la récidive. تصور انا ما نفيقش بها وما حتى حد ما يديكلاري بها المريض هذا يمنع المره الجايه تصير في مريض اخر يتعدى في الطويل. Donc c'est ça le problème. Donc il faut amener les gens à déclarer. وقت نقولوا à déclarer, il faut avoir cette culture de sécurité. يعرف هو وقت il va déclarer son erreur, il va pas être puni. خاطر احنا on cherche pas à culpabiliser les gens. لا, on cherche à résoudre les problèmes. كان انا كل واحد يعمل غلطه نقعد نعاقب فيه حتى حد ما il va déclarer son erreur et bien sûr ما نعرفوش المشاكل وين ما تضرناش. Donc ماشي بين السماء زرقاء والعصافير تزقزق ومات المريض خاطر لا غالب مات ويموت كما الناس الكل. Et donc ما نلقاوش les défaillances وين. En fait, c'est de mettre en exergue les défaillances باش نظهروهم مش واضحين عندنا مش فايقين بهم احنا كي يصير accident يفيقوا بهم. Oui. كيفاه؟ هو في سبيطار سهلول مثلا سبيطار سهلول فما circuit de déclaration فما des fiches تسمى déclaration des événements indésirables وين تصير erreur ولا حاجه incident للمريض événement indésirable de façon générale. يعمر ال fiche ويمشي لل cellule qualité pour déclarer، يصب ال fiche هذيك. هما ils vont évaluer l'événement indésirable. يقولوا est-ce que c'est un événement indésirable grave, مش grave, ça nécessite une analyse, لا. Et si il nécessite analyse, يستدعيو l'équipe soignante ويقعدوا يحكيو، خاطر بعد نشوفوا les étapes d'analyse. Donc هذا هو، تفهمنا في l'événement indésirable، فهمنا ce qu'on appelle sécurité de patient. فهمنا l'événement indésirable, ça fait suite à une erreur. Erreur qui n'engage pas, qui n'engage aucune responsabilité, c'est ce qu'on appelle faute médicale. C'est bon? Donc, je vais l'activité 2. L'activité 2, donc bien sûr, on va commencer l'analyse. Soit disant, j'ai un soignant, quel que soit son grade, il a déclaré un événement indésirable. J'ai la fiche. On va commencer l'analyse. Comment on va commencer cette analyse? C'est l'étape الأولى, en fait, dans cette analyse. L'interrogatoire. L'interrogatoire. Comment s'est passé l'erreur? مش بعيد برشا. معناتها autrement dit, احنا on va identifier le problème, puis on va mettre en œuvre une stratégie, معناتها un traitement، في الاخر باش نعملوا évaluation. هكا ولا؟ كيما تخش عليك باش تداوي مريض. مريض وقتها يجي، il faut identifier son problème. اش عنده comme symptôme، في الاخر بكل شنو ال diagnostic، وبعد تعطيه traitement, une ordonnance، وبعد تعمل له ال suivi نتاعو في ال consultation وتشوفوا برا ولا ما براش. هكا ولا؟ C'est la même chose. Donc tout d'abord, il faut identifier le problème. L'événement هذا شنو هو الساعة؟ ها؟ وشنو اللي صار؟ On va ce qu'on appelle la première étape, on va décrire la chronologie des faits. الأحداث كيفاش صار. من اللي دخل المريض حتى اللي صار l'accident. Il faut comprendre. Donc, c'est ce qu'on appelle la description chronologique des faits. C'est ce qu'on appelle l'interrogatoire. مش interrogatoire dans le sens. En fait, on va faire un interview avec les différents soignants qui se sont impliqués dans la prise en charge de malades. Bien sûr, cette enquête, elle doit éviter toute, voilà, éviter toute connotation. معناتها كي بدات تحكي مع un soignant, que ce soit médecin ولا، تقول شو عملت له؟ انت عملت كذا، اه لا غلط، لا غلط في هذيك. On doit être neutre. On va recueillir les informations sans interprétation. عايش عمل المريض هذايا، عايش دخل كيما هكا. تو شرحت exemple de هذه ال bactériémie. اش قالوا هنا وقت عملوا description chronologique des faits وعملوا l'interview مع les différents, l'enquête نتاعهم avec les différents personnels impliqués في la prise en charge de malades. H0 قد دخل المريض، entrée du patient dans le service pour initiation d'une chimiothérapie. Le même jour, عملوا pose de cathéter veineux central en sous-clavier et ils ont commencé donc la chimiothérapie. À J2, il y a eu une réfection de pansement, donc بدلوا le pansement cathéter veineux central. À J3 matin, le patient il prend sa douche. À J5, il développe fièvre, frisson, hémoculture prélevée, hémoculture, ورات une pseudomonas aeruginosa sauvage. ايش معناتها sauvage؟ Ça veut dire ماهوش hospitalier. Effectivement. ماهوش hospitalier خاطر généralement le pseudomonas aeruginosa الأكثرية تلقاه résistant. إذا كان il fait partie de la flore hospitalière, généralement c'est une BMR, bactérie multirésistante. Là c'est sauvage, il n'y a aucune résistance. معناتها جاي من الماء de l'eau de sonnette، من الدوش معناتها. Autrement dit. سهل لكم. Donc هذه c'est une description chronologique des faits. هذه c'est un résumé, mais il peut être détaillé. أو خدام معناتها في ال description chronologique des faits باش نقول شنو هما ال parcours de soins تاعو. باش يعمل intervention في النهار، من بعد حل عينيه وما حلش. ادرا شنو. اي فما سالة رقد. بعد شكون؟ كل les informations الكل. اذا شق هو عنده infection تدخل هو خداه في ال bloc، لكش المريض اللي قبله était colonisé، donc شكون شق قبله؟ شكون شق من بعده؟ Surtout مثلا تلقاو bactérie بالنسبه لنا on pose un problème de résistance كيما l'entérocoque résistant à vancomycine. Il faut éviter la diffusion de ce genre de germe. خاطر il transmet la résistance à d'autres bactéries. D'autres bactéries peuvent devenir ce qu'on appelle hautement résistantes وقت ما نلقاوش حتى traitement عليها antibiotique. Donc نشوفوا المرضى اللي شقوا من بعده لازم نعيطوا لهم, ce qu'on appelle les sujets contacts كيما الكوفيد par exemple, نعيطوا لهم باش نعملوا prélèvement باش نشوفوا est-ce que عندهم l'ERV ولا لا. Donc هذوما notions كيما قالت مدام بحيل. Donc c'est tout, معناتها toutes les notions, ce qu'on appelle احنا on va faire un tableau synoptique قدام. Tableau synoptique معناتها parcours de patient, شعمل شخذا comme traitement, شعمل comme acte invasif par exemple, ولا شعمل comme intervention, etc. الكل des informations الكل. واحنا on va analyser ça. Donc ce qu'on appelle la description chronologique des faits. باهي, l'étape الثالثة من بعدها تو. هذا تو احنا on a commencé l'analyse. وبعد تو نتفاهموا على l'ossature de la méthode هذه. Donc بعد ما شفنا la description تاعنا وشفنا le tableau synoptique نتاعنا تاع ال malade قدامنا, l'étape الثانيه باش نشوفوا les erreurs وين, ce qu'on appelle les erreurs patentes واضحين قدامنا, c'est-à-dire les erreurs وين ال protocole, وين l'exécution qui n'est pas conforme au protocole, باش نلوجوا عليها les erreurs وين. Donc ce qu'on appelle identifier, l'étape الثانيه, identifier ce qu'on appelle les défauts de soins ou les erreurs humaines. L'erreur humaine, c'est-à-dire les erreurs commises par les soignants. هذوكم اللي واضحين قدام. خاطر فما d'autres erreurs qui ne sont pas les sont plus ou moins cachées. Ce qu'on appelle les erreurs latentes, اللي ما يظهروش. C'est ce qu'on appelle aussi les causes systémiques. نشوفوهم بعد. كي معناتها احنا باش نسالوا سؤال، تو غلطت ال soignant، باش نسالوا علاش غلطت là؟ بعدين le problème. Pourquoi il a commis l'erreur? On va rechercher toutes les causes qui ont amené voilà, poussé ce soignant à commettre une erreur. Il y a certainement des facteurs qui sont liés lui-même, peut-être au patient, peut-être ce qu'on appelle aussi liés au système de soins. Attention, on va. Donc, بعد la description chronologique des faits, le parcours de patient, on va essayer d'identifier où sont les erreurs. C'est là où j'ai les erreurs, soi-disant. C'est les erreurs patentes, les erreurs de soins. في l'exemple نتاعنا اش قالوا؟ عملوا l'analyse, لقاو 3 défauts de soins, 3 erreurs. الاولانيه pas d'éducation de patient sur sa maladie. ما فسرلوش اللي هو باش ياخذ chimiothérapie devient immunodéprimé ولازم يرد باله على روحه من اي حاجه يعملها لازم يشاور عليها soi-disant. Donc pas d'éducation. الثانيه pas de protection imperméable de pansement. على خاطر وقتها هو ما عمل G2 عمل réfection de pansement, عملوا له pansement لهنا ما عملوش une protection imperméable. Donc وقت هذا واش هو تبل كي تبل peut-être et هذيك اللي كانت point de départ de l'infection sur cathéter veineux central. Le troisième défaut, pas de réfection de pansement mouillé. معناتها تبل هما وما نحوهولوش. Autrement dit, شنو اللي صار لهنا؟ ما عملوش séance d'éducation sur sa maladie. الحاجة الثانية ما عملوش une protection imperméable pour son pansement. الحاجة الثالثة معناتها تبل هو ما فاقوش بيه، علاش ما فاقوش بيه؟ ما يشوفوش، ما يعملوش surveillance بتاعهم. Effectivement. على بالكم انتم بالقانون هذا. L'infirmier, le médecin de la salle, اللي تحته salle, il est tenu par la loi de vérifier tous les dispositifs invasifs de son patient. ال bras nu, أي حاجة معناتها dispositif عنده يتفقدوا كل يوم كل يوم كل يوم. Donc هذوما ils ont soi-disant ils ont أخلوا. ما نسميش une violation mais فما حاجة كانوا يعملوها ما عملوهاش. Donc c'est une erreur par omission. شوفوا علاش ما عملوهاش هم. Donc لهنا normalement il y a des erreurs de soins نسميهم des défauts de soins. تو شوفوا علاش pourquoi il y a eu ces trois défauts de soins. Donc on va essayer d'expliquer chaque défaut de soins. On va rechercher ce qu'on appelle les causes racines, on va expliquer pourquoi les infirmiers n'ont pas surveillé le pansement. وعلاش ما قالولوش لازمك ما غطاولوش ال Pansement تاعو وعلاش ما عملوش des séances d'éducation. Donc هذا c'est une notion très importante. Donc l'étape الثالثه هذوما les défauts de soins. Donc pas d'éducation de patient, décision par le patient de prendre de la douche de son propre chef وحده مش يدوش, pas de protection imperméable. باهي باش نكمل لكم سامحوني. اي هنا حاجه مهمه برشا. Normalement في كي عملوا une analyse plus poussée قاعد يثبتوا normalement كي نقولوا Pseudomonas aeruginosa sauvage معناتها جاي من خاطر Pseudomonas, c'est un germe hydrophile يحب الماء برشا. D'ailleurs, son réservoir, c'est l'eau essentiellement. نلقى انا Pseudomonas aeruginosa عند المريض اللي يدوش, ça suppose انه جاي من الدوش من الماء. Autrement dit, l'eau de réseau جاي من الماء, ça suppose ما فيهوش Pseudomonas هكا لا. و normalement في unité d'onco-hématologique نعمل des filtres microbiologiques في les sources d'eau اللي يخرجوا من الروبيني من واحد قد ما تعرف des sujets immunodéprimés, faut les protéger. حتى un simple germe اللي هو معناتها commensal ولا saprophyte نتاع برشا, il peut provoquer une infection. Donc لهنا normalement نحطوا des filtres. Apparemment, ils n'ont pas changé les filtres. هما الفلتر عندهم une période donnée, hein, نقولوا 3 semaines, 4, tous les 4 semaines ولا 3 semaines il faut changer le filtre. لهنا ما نبدلوهمش. Donc شوفوا علاش c'est un défaut de soins aussi. Pas de réfection de pansement et pas de surveillance de point d'insertion de cathéter central. Normalement, احنا كي تحط ال cathéter, que ce soit périphérique ou central, on doit veiller chaque jour, voilà, surveiller ce cathéter à la recherche en fait d'une infection, pus ولا حاجة. هما ما فاقوش به. خاطر généralement il a développé une bactériémie sous cathéter central, قبلها قد c'est sûr عامل infection sur cathéter. وبعد les bactéries لهنا Pseudomonas, donc خرج في ال sang. Donc هذوما هما les défauts de soins. تو احنا في ناخذ les défauts هذوما, on va les analyser باش نقولوا علاش صاروا les erreurs هذوما، علاش فماش il n'y a pas eu de surveillance, علاش il n'y a pas eu de réfection de pansement, pourquoi il n'y a pas eu de changement de filtre. هذوما هما notions très importantes. Donc حطوا في بالكم ديما généralement هذايا c'est ce qu'on appelle un cadre de référence de survenue d'un accident ou d'un incident sur le parcours de soins. Généralement, il y a des conditions latentes, c'est-à-dire des causes racines, les rouges, qui ont associé à des facteurs qui influencent la pratique clinique, qui l'environnement de travail, qui l'équipe, qui les facteurs individuels, c'est-à-dire qui sont liés aux soins, qui les facteurs liés à la tâche, est-ce que la tâche elle est simple ou elle est complexe. Mais il y a certainement ce qu'on appelle les facteurs barrières. Je parle de barrière. Barrière, ça protège contre les erreurs. معناتها انت تعمل erreur نجم نفيق انا je peux récupérer avant la survenue de l'accident. كيما شنو مثلا؟ في ال sécurité transfusionnelle تقريبا فما 12 verrous سامحوني، verrou معناتها vérification, 12 étapes de vérification. هذا كله باش نعملوهم pour éviter l'erreur وتعطي دم غلط et donc un accident transfusionnel. تبدا من الاول بكل في ال vérification تاع ال compatibilité من الاول بكل، تشوف الدم مقابل بعضه ولا لا، وتعرف l'identification تاع الدم هذاك وال rhésus نتاعو et cetera. تبدا من غادي حتى لو توصل le test utile au lit du malade. هذاك الكل c'est pour éviter les erreurs. تصور مثلا واحد غلط فعاد يخرج ال sachet، خرج ال sachet الاخرى نتاع ال sang et cetera ولا ال poche de sang خرجها غلط وخرج الاخرى. كي يجي نعمل test ultime انا في الاخر نفيق لي فماش compatibilité. ها les erreurs صار. هذوما ce qu'on appelle les barrières. وقت تبدا فما une défaillance في ال barrière et en même temps فما des conditions qui favorables à l'erreur وك les barrières هذوك صار فيهم défaillance aussi وقت يصير l'incident. Donc تصوروا انتوما باش ما تصير l'erreur الا ما تتعدى على plusieurs filtres soi-disant. وين تلقى plusieurs filtres فيهم des défaillances وقت يصير l'accident. Donc شفنا la description chronologique des faits. في ال description هذيك on a cherché ce qu'on appelle les erreurs de soins commises par les soignants. Là, on va essayer d'expliquer pourquoi ces soignants ont commis l'erreur. Certainement, il y a d'autres facteurs. Les hommes apparents, on va les chercher. Donc, ce qu'on appelle les causes racines. Ou ce qu'on appelle aussi les erreurs systémiques liées au système, ماهوش liées aux soignants. Donc les erreurs humaines, ce sont des erreurs de soignants. Là, c'est ce qu'on appelle les erreurs systémiques. اللي هما ont poussé le soignant à commettre l'erreur. هنا في l'exemple عملوا l'analyse شو لقاو؟ تو نعطيكم في l'exemple بعد نرجعوا. فما des facteurs liés au patient qui ont expliqué ça. قال لك surtout خذا la douche de son propre chef. C'est-à-dire prise d'initiative sans avis du personnel. ما شاورش، كان شاورهم راه قالوا له دوش خاطر عندك pansement مثلا، هو مشى يدوش وحده. فما des facteurs qui sont liés aux soignants, ce qu'on appelle les facteurs individuels. ايش معناتها؟ Bien sûr فما في ال facteur individuel ما عملوش l'éducation, les séances d'éducation pour le patient par négligence, معناتها اهملوا l'étape هذيك. Manque d'échange avec le patient. كان جاو يحكيو مع المريض نتاعهم كل يوم يطل عليه، انا نقول لهم مش ندوش ولا شو كذا ولا راني دوشت، وراهو فاقوا. اما puisque فماش échange avec le patient, là c'est bien sûr ما يخليوهمش يفيقوا اللي فما infection sous cathéter, et donc ما خلاهمش يعملوا surveillance, en fait surveillance point d'insertion de cathéter. معناتها اللي كنا نحكيو فيه توا ça explique اللي هما ما يعملوش surveillance. Pourquoi ماهوش قاعدين يعملوا surveillance؟ خاطر ils négligent le côté هذا تاع surveillance، عندهم هما مش تابع لل tâche نتاعهم. حاجه ثانيه ما قاموش قاعدين يعملوا في l'échange، كان على الاقل يحكيوا مع المريض ويشوفوا يطلوا عليه كل مره ويحكيوا معاه، راه قالوا لهم راني دوشت وعندي هذه توجع فيا ولا هذا نحسها سخونه et cetera، ولا فما signe inflammatoire لهنا. L'erreur الثالثة, pas de protection imperméable de pansement. جاي يشوفوا يلقاو اللي فماش protocole écrit اللي يقولوا لهم وقتها تعملوا pansement cathéter veineux central, il faut le protéger. فماش حاجة مكتوبة عندهم. Et en plus عندهم mauvaise planification des tâches. Et surtout الحاجة دي مهمة برشا. Qui fait quoi؟ بعد شوفوها مع الفلتر. مثلا علاش ما بدلوش ال filtre؟ Exemple هنا. على خاطر كل واحد يقول مش انا مش responsable تاع هذاك. معناتها l'organisation n'est pas claire, qui fait quoi. كان جاك فما واحد هو المسؤول على ال changement de filtre, donc هو باش يبدل. Et en plus ما فماش une communication interne au sein de l'équipe. نقول ما يعرفش وقتاش تبدل الفلتر، ما فماش traçabilité، ما فماش يحسب هو 3 4 semaines après لازم يبدل الفلتر، ما فماش حاجه traçabilité تقول اللي الفلتر هذاك راهو تبدل ولا ما تبدلش، وقتاش يتبدل ال date الجايه. فما des facteurs liés à l'environnement كيما هنايا les tuyauteries, ال canalisation اللي فيها معناتها tartre فيها برشا حوايج، donc تخلي ماك تعرفوا هذوما اللي ça permet aux germes de constituer ce qu'on appelle biofilm. Biofilm هذوما تلقاهم riches en bactéries, en germes, qui assurent leur protection. Et donc, وين تلقى برشا bactéries, biofilm, bactéries, donc c'est sûr que la contamination ce sera plus facile. On a فما des facteurs donc liés à l'équipe, facteurs liés à l'organisation. Donc ساعات تحط deux infirmiers في 30 lits تاع chirurgie، هذا تعمل له pansement، هذا باش تبدل له شنو، هذا باش تعطيه traitement. المريض الاول يعملوه بالكدا، الثاني يعملوه بالكدا، الثالث يبدا يتعبوا يفدوا ونعم ماشي يولي يبلفطوا ما عادش يغسل يديه ما عادش شنو، donc يصيروا les accidents. Donc la surcharge de travail, ça peut expliquer les erreurs. Pas de distribution claire des tâches. لهنا شنو انت تعمل وانا شنو نعمل. Surtout هذوما ال facteurs liés à l'équipe, ال facteurs liés à l'organisation. تنجم تحط راهو فما facteur تنجم تحطه في l'organisation كيما تحطه في l'équipe. اما généralement وقت نقولوا qui fait quoi, c'est l'organisation. كي نحكيو على ال communication, le conflit، نحكيو على l'équipe. فهمتوا؟ على cohésion de l'équipe. L'organisation, c'est la distribution de tâches. C'est comment s'organiser dans la prise en charge. وفما facteur lié à l'institution. Est-ce que l'institution encourage la sécurité, l'esprit هذا, la culture de sécurité ولا؟ Est-ce que تشري في ال consommables ولا؟ Est-ce que تصرف على ال prévention ولا؟ كل ما l'institution تصرف على هذا كل ما تلقاهم le risque d'erreur أقل. وين ما تغزرش le côté préventif, وين تلقى les fréquences d'événements indésirables ياسر. Quel que soit l'événement indésirable, ديما facteur lié à l'institution موجود. Donc autrement dit, حبيت نقول لكم هذوما ce qu'on appelle les causes racines. Les causes racines, les erreurs liées au système. فيهم sept dimensions ou sept types. فما des facteurs liés au patient qui peuvent expliquer l'erreur. مثلا supposons هذايا باش نسال l'infirmier يقول له شبيك ما تحكيش مع المريض ما تسالوش يقول لك لا راهو عنده une personnalité un peu particulière وين ندخلوا يسب فينا. Là, c'est un facteur qui peut expliquer انه ما نكونوش قاعدين نعملوا surveillance. C'est des facteurs liés au patient. C'est surtout leur personnalité. Parfois, malheureusement, tu as des personnalités un peu bizarres, جايينك un délinquant مثلا مشدود في الحبس وحط مناطق خايف منه انت تخاف. Donc حتى باش تعمل له surveillance بطل. Là, ça peut expliquer انه يصير l'erreur هذه ما عملتش surveillance مثلا. فما facteur lié à l'individu نشوفوهم بالوحده بالوحده. C'est-à-dire facteur lié au soignant, ses qualifications, sa personnalité aussi, c'est bien sûr son statut psychologique, etc. خيما عبد كيما عباد ربي الكل تلقى عنده مشاكل برا تعرف مع مرته ولا فلوس ولا يتضايق مخه مش معاه ساعات يعمل في soin مخه مش معاه مخه لبرا donc تصير l'erreur. فما facteur lié à la tâche elle-même. فما deux extrêmes, tellement la tâche elle est banalisée نجم نعمل erreur, on néglige l'activité هذيك. مثلا تحط bras nu, c'est une tâche quotidienne, tellement بالنسبه لنا احنا on la banalise تصير فيها des erreurs. ما نغسلش يدي كيف يلعب راني نقول في ساعه في ساعه ونقعد نمس ال bras nu ما نغسلش يدي ونلبس gants ونحط ال bras nu وما نتفقدش ونتعدى خاطر c'est une activité quotidienne, alors que parfois هال bras nu هذه elle peut causer le décès de malade. وصار مع زميلتنا انا كنت interne عام 2000 عندنا بوهر قد ياخذ في Sintrom donc عنده valvulopathie وقتها mitrale ياخذ في Sintrom جا pour douleur abdominale رقد في دخل l'urgence عملوا l'écho لقاو petite lame de hémopéritoine donc قالوا probablement عنده هكا hémopéritoine معناتها du sang dans le péritoine donc قالوا واش رقدوه pour surveillance, c'est-à-dire معناتها باش يعملوا له fenêtrage thérapeutique باش يركحوا له Sintrom تاعو donc رقدوه في ال service في l'urgence حطوا له bras nu وخلاوه هكاك. كنت وقتها تدخل مريض والله pour surveillance donc ما يغزرلوش جنبه هاك قاعد au bout du cinquième jour يعمل état de choc cardiogénique توفى. كي جاو يشوفوا يلقاو علاش عامل cyanobactérémie مسكين bras nu infiltré وعمل greffe sur l'endocarde معناتها greffe على ال valve, endocardite infectieuse, désinsertion de la valve وقلبه عمل état de choc cardiogénique وتوفى على bras nu. قول قايل هنا est-ce que la bras nue معناتها ال BOP veineuse périphérique elle est indiquée ولا ماشي indiquée؟ راجل لاباس عليك معناها واش تعمل في ال bras nu هو juste باش يركحوا له ال Sintrom الحرابش نتاعو. باهي عملت له انت ال bras nu اي ما تفقدهاش مش au bout de 3 jours لازم نبدلوها toutes 72 heures تفقدت انت عنده infection ما عندوش en plus il est valvulo معناتها عنده valvulopathie معناتها اقل infection sur cathéter, les germes, ils peuvent passer dans le sang, bactéries, hop, ils peuvent se greffer sur la valve, vers l'endocardite infection. C'est grave pour ces malades-là. Donc, باش تفهموا ال tâche اللي banalisée حكايه فارغه هكا راقد لاباس عليه شو وين توصل كيف كيف. Oui. لا تو نقول لك bras nu bon ماهيش indiquée ما نقول لك bras nu على ميت يا خويا عنده valvulopathie وينجم تصير له حاجه هكا عطينو bras nu نعطيلو perfusion. يبقى خاطر من الاول وقت جا douleur abdominale وجا avec une lame d'hémopéritoine يخاف يقول لك يعمل شي hémorragie ويعمل شي حاجه عملوا له bras nu soi-disant. Donc لهنا c'est une هنا ما نقولوش انا ممكن غلط indiquée ولا مش indiquée اما il n'y a pas une vraie évaluation de l'état de malade. Est-ce que ça nécessite ou ne nécessite pas, hein? Donc لهنا تسمى erreur de jugement. ساعات واحد يقول لك والله عطيته ال traitement هذايا على خاطر ماشي في بالي مثلا عملت l'évaluation l'état de gravité ظهر لي كبير عطيته معناتها l'état نتاعو il est grave عطيته ال traitement هذاك alors غلطت في l'évaluation initiale فهمتني ولا العكس. Généralement فما اللي ياخذ les avis par téléphone يقول والله المريض عنده توا Glasgow نتاعو 7 8. خاطر يعمل على اللي يتكلم، ال Glasgow نتاعو 12 شنو هو؟ 12 وكذا، هاي برا اعطيه زيدوا Dobutrex، زيدوا درا شنو بالتليفون، وما فماش évaluation réelle. والسيد اللي قال لك بالكش ما عملش l'évaluation تاعو بالكدا، ال Glasgow تلقاه 9، 8 ولا 9 ونقولوا 12 مثلا، هذا exemple. Donc là c'est une erreur d'évaluation. اما ما عملوش surveillance مش معناتها راه c'est une faute médicale. اي فهمت. Donc هذوما هما باش تشوفوهم توا، c'est ce qu'on appelle les causes racines. Donc il y a des causes qui sont liées au patient, il y a des causes individuelles, etc. معناتها les erreurs, ce sont les causes immédiates de l'accident، هما qui ont provoqué l'accident، اللي هما l'erreur, pas de surveillance, pas de شنو صار l'accident اللي هو عمل ال bactériémie. تو باش نلوجوا احنا على les causes des causes, c'est-à-dire les causes qui peuvent expliquer pourquoi ces soignants-là ont commis les erreurs de soins. Donc les erreurs de soins هما les causes immédiates de l'accident. هما اللي تسببوا في l'accident. باش نلوجوا علاش هما ils ont commis ces erreurs-là. Donc certainement il y a des facteurs derrière اللي احنا ما يظهرولناش، ils ne sont pas apparents. نسميهم احنا les causes donc latentes، مش واضحين. اللي هما liés à l'organisation, liés aux patients, liés aux soignants de façon générale, liés à la tâche, liés à l'équipe, liés à l'organisation, liés à l'institution كيفاش تخمم ال politique نتاعها. Là, bien sûr, c'est ce qu'on appelle les causes racines. Donc, une fois on a identifié les causes, حسب رايك شنو نعمل؟ Donc, عرفنا، عملنا description chronologique des faits. شفنا les erreurs commises, les erreurs humaines commises par les soignants. عرفناهم شنو هما. كل erreur de soignant قلنا علاش عملها. Il y a d'autres causes derrière. وضحناهم les causes. تو شنو نعمل؟ Il faut corriger. C'est-à-dire on va proposer des actions correctives et préventives باش نصلحوا وباش المرة الجاية ما عادش تتعاود. Donc les mesures correctives et préventives, لهنا حسب رايك شنو نعملوا في ال cas نتاعنا؟ قلنا استنى les causes racines، باش نرجعوا les causes racines. قلنا فما négligence individuelle اللي خلات فماش surveillance de point d'insertion. ما فماش protocole bien écrit pour باش يقول لك ال cathéter veineux central من اللي تحطه حتى اللي تنحيه شنو تعمل. ما فماش في الفلتر ما تبدلش على خاطر ما عندناش شكون يعمل هو اللي بالفلتر، وما فماش des consignes de traçabilité وقتاش تبدل الفلتر، وقتاش لازم نبدل. Pour في l'organisation قلنا ما صارتش des séances d'éducation على خاطر فماش un protocole واضح ويقول لك لازم تعمل éducation وكيفاش تعمل éducation de patient وال contenu تاع ال séance هذيك تاع l'éducation. واخر donc هذا مهم. Donc حسب رايكم les solutions pour éviter ces problèmes-là لانه ما فماش بروتوكول، شنو لازم نعمل؟ شكون je vais rédiger le protocole؟ انا مثلا infirmier تقول لي لازمك تعمل surveillance ولازمك ما عمل لي بروتوكول واضح. بروتوكول اش معناتها؟ من l'étape من اللي نحط cathéter veineux central، اش لازمني نعمل باش نحط cathéter veineux central dans les normes، وبعد اش لازمني نعمل pour le surveiller، شنو لازمني كيفاش comment le surveiller، وبعد في الاخر بكل وقت نعمل ablation. Donc انا نفهم كي تكتب البروتوكول وانا نترن عليه ولي systématiquement اي واحد باش نحط له cathéter veineux central نعرف شنو نعمل. ما نبقاش لا هذه مش ال tâche نتاعي ولا هذه نعملها ولا ما نعملهاش. هذه واحدة. Faut rédiger ال protocole. قبلها l'éducation sanitaire، شنو لازم نعمل؟ L'éducation du patient. يا اما اي malade يدخل نعطيه dépliant فيه les informations الكل، اش لازم يعمل وما يعملش. لازم يعرف toutes les informations sur sa maladie, comme quoi راهو sujet immunodéprimé، راهو il est vulnérable à toutes les infections, etc. اش لازم يعمل اش لازم ما يعملش في dépliant. ولا نعمل une séance d'éducation sanitaire، كل ما يدخل مريض نعمل معاه سويعه نفسر له هال maladie نتاعك هذا. هو الاسهل انك تعمل dépliant والخير انك تعمل des séances d'éducation. هذه الواحده. قلنا surveillance لازم نعمل protocole. ال filtre تاع Donc il faut désigner quelqu'un qui est responsable de cette tâche. واحدة، اثنين. Il faut tenir un registre. تحط وقتاش تبدل وقتاش لازم يتبدل بال date. Donc باش ما ننساوش اللي هو. Donc هذوما هما les solutions. شفتوا حسب les causes نعرف les solutions. Information de patient pour le séjour en onco-hématologie. Formation du personnel à la surveillance du cathéter veineux central. سينا وقت تعمل protocole ديما تعمل formation. من تكتب protocole مش تكتبوا طيشوا، تكتبوا تعمل عليه formation باش يطبقوه. Protocole de réfection de pansement, كيفاش يبدل ال pansement, etc. Protocole de fréquence de changement des filtres terminaux. Identification claire des personnels chargés de changement de filtre. Mise en place d'une traçabilité de changement de filtre. هذوما هما les mesures. حضرتك تو شنو نعملوا بعد؟ تو عملنا les mesures هذوما. حطيناهم وعملناهم. كيفاه؟ نعمل évaluation, c'est-à-dire je dois évaluer l'efficacité de ces actions. Et comment on va faire l'évaluation؟ كيفاش نعرف روحي les mesures هذوما اللي خديتهم efficaces ولا لا؟ ايه اما puisque احنا عندنا les activités هذوما باش نعملوهم، va supposer كل activité فيها objectif. باش نشوف est-ce que ال protocole تكتب ولا قداش من واحد été formé، صارت ال formation ولا هكذا هو autrement dit. وفما l'évaluation globale تاع les actions تاعك الكل باش نشوف est-ce que ال bactériémie رجعت ولا، parce que y a d'autres cas de bactériémie صاروا ولا. باش نشوفوا nombre de livrets d'accueil distribués. انت عملت livret d'accueil فيه les informations sur la maladie، باش نشوف قداش من patient خذا livret d'accueil. هذا واحد. باش نشوف est-ce que فما protocole de réfection de pansement rédigé ولا validé، تكتب ولا. Protocole de fréquence de changement des filtres terminaux rédigé et validé. Nombre de personnel formé. Le pré et le post-test. وقت نفورمي على ال protocole فمش نسالوا قبل ونشوفوا من بعد باش نشوف est-ce que فهم ولا ونعرف. Et la traçabilité de changement de filtre. فما registre ولا. Donc هذوما c'est une sorte d'évaluation. L'évaluation globale توا نقعد نعمل surveillance تاع عام فماش d'autres cas de bactériémie صار ولا cas de pseudomonas sauvage صار ولا. Donc c'est une notion très importante. Donc حسب رايكم donc كيفاش تكون ال méthode تاع العقل؟ Donc c'est une méthode à quatre étapes. L'étape الاولى on va décrire les chronologies des faits اللي صاروا قبل ما يصير l'accident. وبعد في هاك ال description هذيك on va rechercher les erreurs commises, les erreurs واضحين, les erreurs de soins. وبعد pour chaque erreur de soins on va rechercher ce qu'on appelle les causes racines selon les 7 dimensions اللي قلناها: facteurs liés au patient, dimension soignant, les facteurs liés à l'équipe, les facteurs liés à la tâche, à l'organisation, les facteurs liés à l'environnement et à l'institution. Donc هذوما هم نشوفوهم rapidement. نحبوا نرتاحوا درج ولا نكمل؟ نكملوا نخرج ما طمعش برشا، نكمل. الاخرين شغالين في دار. هذه ال méthode ALARM. علاش ال méthode ALARM؟ به فما deux approches pour prévenir les événements indésirables. فما ce qu'on appelle l'approche a priori. شو معناتها a priori؟ Avant la survenue d'événements indésirables. قبل ما يحدث يصير l'événement indésirable, on peut mettre en place une approche, une stratégie ou l'approche pour éviter sa survenue. حسب رايكم كيفاش نعرف اللي فما نجم يكون يصير un événement indésirable quelconque؟ معناتها فما l'identification تنجم تكون a priori قبل ما يصير l'événement عندي انا نعرف اللي فما يصير l'événement indésirable، وفما ce qu'on appelle l'identification a posteriori بعد ما يصير l'accident نفيق اللي فما accident de ce genre كيما ال cas تاع méthode ALARM. Ça suppose مثلا ال bactériémie هذايا انا ما صارتليش وحطيت une stratégie, une analyse pour rechercher les causes possibles au cas où ينجم يصير، وحطيت les mesures préventives من الاول pour éviter que cet événement survienne. كيفاش عرفت اللي هو فما possibilité انه يصير المريض تصير ال bactériémie كيما هكا؟ صحيح effectivement. معناتها انا توا j'ai partagé l'incident هذا ce qu'on appelle le retour d'expérience. معناتها فما des équipes اخرين صارت لهم مشاكل كيما هكا، انا هاني فاق به المشكله هذه. Donc شنو نعمل انا؟ Je recherche عندي انا شنو هما les causes possibles اللي نجم. يخليه يصير الشيء ونعمل تخش عليه analyse قبل ما يصير، ما صارش. اما نعمل analyse نقول شنو حسب رايكم السيناريو نجم يصير به l'événement هذا. Donc je peux identifier من الاول les causes possibles ونعمل je vais mettre en place les mêmes mesures préventives اللي حطهم الاخرين كيما انا توا قلت formation نعمل بروتوكول، باش نعمل كيفهم بروتوكول وكذا كذا pour éviter ça survenir. والاكثريه تصير c'est l'identification a posteriori، بعد ما يصير l'accident كما نقولوا احنا بلغتنا العاميه، بعد ما دخلت شرامك. احنا كيك الاكثريه في العالم كله، ما نقصدش كان في تونس، في العالم الكل الاكثريه c'est la méthode d'identification a posteriori، معناتها بعد ما يصير l'accident نقولوا l'accident هذا نجم يصير، زعما علاش صار، ونبداو ناناليز. La méthode alarme هذه c'est une méthode a posteriori، c'est-à-dire بعد ما يصير l'accident وقتها on va appliquer cette méthode. فما d'autres méthodes اخرين مش c'est pas notre. Donc on a deux possibilités. On doit l'accélérer, on va identifier a posteriori l'événement indésirable, on va analyser donc a posteriori. Voilà, on va analyser a priori par retour d'expérience des autres équipes qui ont publié en fait leur démarche, voilà, leurs résultats. Et donc je les mêmes mesures on va essayer de les appliquer. On va voir est-ce qu'il y aura des événements de ce genre ou pas. Ben, la méthode d'alarme, c'est la méthode la plus utilisée. Et elle est indiquée lorsqu'il y a un événement indésirable grave ou un dysfonctionnement qui peut évoluer vers un événement indésirable grave. C'est une approche pluriprofessionnelle. Si on analyse كيما هكا يصير événement لم l'équipe كامله من l'ouvrier حتى ال chef service. On va discuter sans culpabiliser les gens. On va essayer d'analyser pourquoi. كيما تعمل تشوفوا ساعات انتم في service staff de décès مثلا ولا staff des sortants، شوفوا علاش عمل et cetera وعلاش مات et cetera. Mais مش بكل الطريقه هذه. On va donc se réunir autour d'une table, toute l'équipe soignante avec des experts dans le domaine de sécurité de patients pour essayer d'analyser. L'enquête تعمل وحدها de façon individuelle, نعايد كل واحد وحده، كل واحد معناتها اللي qui a pris en charge le malade وش يحكي لي هو ال version نتاعو كيفاش l'équipement et cetera. Tout en insistant sur la notion de non culpabilisation des gens et non interprétation des faits. تقعد تفسر تقول هذه غلط ولا شو عملت هكا ولا معناتها on va recueillir de façon neutre ايش عملت انت، ها قد المريض وقتاش قد et cetera. وبعد on va reconstruire les puzzles كيما البازل نلمو حتى لين ناخذ tout le tableau synoptique وبعد on va rechercher les erreurs. Bien sûr, c'est une approche pluriprofessionnelle avec une vision systémique globale. C'est-à-dire on ne cherche pas à culpabiliser les gens ولا نلوجوا على التريك كما نقول. C'est une vision globale, c'est-à-dire qu'on est déjà Avec l'idée que c'est une erreur qui est due à des causes racines. On va rechercher les causes liées au système et pas les erreurs humaines. على خاطر نسيت ما قلت لكمش, la sécurité du patient est émanée d'un rapport de l'Institut américain de médecine avec l'Institut national de médecine. خرج un rapport اسمه human to err is human, l'erreur elle est humaine. فمش واحد ما يخدمش وما يغلطش الغلط. المشكله وين؟ علاش يغلط هذا؟ الانسان علاش يغلط؟ Certainement il y a des conditions qui ont poussé donc soi-disant le soignant, l'individu, à commettre l'erreur. On va rechercher plutôt ces causes-là et non pas à culpabiliser ou à condamner celui qui a commis l'erreur. Et donc, l'approche هذه, c'est toujours dans la perspective de prévention. صارت المشكلة صارت. Mais احنا on doit éviter sa récidive. Donc, ديما, c'est une vision globale, systémique, pour éviter sa récidive. D'ailleurs, نرجع نتاع l'affaire نتاع les nouveau-nés اللي توفاو، سمعتوا شي حاجة بعد؟ شو صار ما صارش؟ شنو هو ال résultat؟ ديما احنا في تونس كي نعملوا لجنة، هاك عملنا لجنة، مع هذيك هي الحكاية الكل. المشكلة بتاعي نمشي نعمل لجنة، هاك عملت لجنة وما خرجوش منها حاجة، قالوا شنو الجا، قالوا شنو ال cause. هاكا تسبوا العباد غادي وكاهو culpabiliser les gens. Mais est-ce que فما possibilité تعاود ما تعاودش؟ نقولوا فما toujours la possibilité باش تعاود. Tant que ما عرفناش les causes derrière وما حطيناش les solutions et les mesures préventives correctives, certainement il y aura d'autres événements de ce genre. خاطر بالنسبه لنا احنا حاجه تخوف، اه ماتوا الصغار، اي باهي تتحمل مسؤوليتك، faut être responsable. تقول صار des erreurs، هاهم les différences وين باش نصلحوهم وين pour éviter انه يتعاودوا يموتوا صغار اخرين. Donc هذه méthode d'alarme. Méthode d'alarme donc فما 4 étapes. وقت تصير l'événement donc نبداو بال 4 étapes. La première étape, c'est la reconstruction chronologique des faits. La deuxième étape, c'est l'identification des défauts de soins, ce qu'on appelle aussi les erreurs humaines, c'est-à-dire les facteurs actifs. Pour chaque événement, erreur de soins ou la défaut de soins, on va rechercher ce qu'on appelle les erreurs de système, qui sont liées à cette dimension à deux. Donc ce qu'on appelle aussi des facteurs latents, les dents rouges. Et la quatrième étape, on va proposer des mesures correctives, bien sûr, et préventives, et on va les évaluer à la fin. Donc la première étape qu'on a, c'est une reconstruction factuelle et non interprétative. La deuxième étape, on va identifier défaut de soins. Je parle de défaut de soins, c'est-à-dire un acte ou une situation survenue au cours de l'hospitalisation dont la qualité est jugée insuffisante par rapport à la norme attendue, par rapport à la réglementation et les bonnes pratiques. مثلا ما غسلش يديك، كيفاش ما غسلش يديك؟ Normalement bonne pratique تقول في l'étape هذه تغسل يديك، كيف ما غسلتش يديك؟ Là c'est un défaut de soins, erreur. Donc le défaut de soins peut être médical, infirmier, individuel ou en groupe. Et on dit aussi erreur humaine. La troisième étape, on a pour chaque défaut de soins, voilà, erreur humaine, on va rechercher ce qu'on appelle les erreurs systémiques, ou ce qu'on appelle aussi des défauts inhérents au système de soins et à son fonctionnement. كيفاش يعني؟ تا مثلا exemple، قول قايل انا تقول لي ما عنديش les moyens، ما عنديش les consommables و moyens باش ندخل، وجاني واحد en urgence، مريض en urgence، لازم نشق. كان ما شقلوش شنو اللي في ال violation هكا ولا non-respect du protocole لازم تشق. وكان شقيت له les conditions هذوما اللي شقيت له فيهم ماهمش optimales، باش يصيروا des complications, des infections، خاطر ما عنديش ال matériel suffisant، ما عنديش gants قدي 7 8 ندري شنو، donc باللي عندي تصرفت. علاش انا تصرفت هكاك؟ C'est une erreur، اما les conditions حطوني هكاك، انت ما وفرتليش. تو كيما في السبيطارات احنا نشوفوها نهار وليله. Et malheureusement ديما الكبش الفداء هو الطبيب ولا ال infirmier. كان ما عملش هكاك، اش بيك عملت هكاك؟ كان تقول له مثلا سيدي انا ما عنديش les moyens donc باش نوقف ال bloc. كيفاش وقف ال bloc ولا مرفق عمومي وما يجيش وما شنو؟ كي تاخذ المريض انت avec les conditions هذوك وما تصير complications، الوزاره تجبد روحها. السلام انت عملت، انا قلت لك اخدم هكاك في ال conditions هذيك، ما ينفعش. وتقعد هو الطبيب ولا الفرملي مسكين هو اللي ياكل الضرب. تشوفوا انتم يتكسر سكانير، يعجبك سكانير يهدوا على الطبيب، سامحوني في الكلمه، بيه هو عليهم ولا شنو. يا اخي انا كسرته، انا ما فماش جال، يا اخي انا باش نتوفر رجال، ما لقيناش بلاصه، انا باش نوفر بلاصه. Autrement dit ديما اللي في الواجهه هو ياكل، وديما الوزاره هكا سايس روحك، سايس روحك، عايش ولدي، اخدم هكايا هكا، ها ça va صحيت، الله غالب هذا مش عندنا. حاول مثلا احنا 50 bavettes واحنا 100 رقبه، يعني ما كل واحد سلف صاحبه كعيبه كعيبه، واحد مره يستعمل ما يستعمل، دبر روسكم، معناتها دبر روسكم 50 واحد. Donc في les conditions هذوما كيفاش انا comment je vais éviter les erreurs هذوما؟ D'ailleurs, حتى في ال contexte des facteurs liés au patient, sa pathologie aussi, ça peut être la cause, autrement, parmi les causes de l'événement indésirable. كي يجيك واحد en urgence polytraumatisé، باش تلقى في الوقت انت باش تغسل يديك وتنحي له دبش وتعمل له badigeonnage le site اللي باش تعمل فيه l'incision، مش تحطه direct في ال bloc، تقص له دبش وتنحيه وتبدا تشق direct. ما عندكش الوقت باش تصور واحد polytraumatisé avec hémorragie interne. Donc ال contexte هذاك en urgence, ça explique la survenue de l'infection. شي ساعه من الغال سيني كان ما تعملش هكاك وتغسل في عقلك يديك وتعمل badigeonnage، هو فرغ من الدم ومات وتعدى في الطويل. تو فهمتوا لهنا؟ هيك يقولوا c'est une erreur خاطر تلزيت، صحيح هي غلطه، اما انا تلزيت في ال condition هذيك. Donc c'est des facteurs liés au patient qui expliquent ça. Donc هذا هو le fameux شو اسمه fromage de Suisse ولا diagramme de Reason. سي وخينا Reason، هذا Reason قال لنا راهو فما هذوما les sept dimensions qui peuvent expliquer la survenue de l'erreur. Les sept dimensions هذوما هما les causes systémiques ولا causes racines. Donc شوف les trous هذوك les défaillances. معناتها باش يصير l'accident، انا خدينا l'exemple du décès، لازم des défaillances dans tous les dimensions. معناتها اي superposées. معناتها اذا كان مثلا supposons فما des facteurs هكا des causes، فما des défaillances quelque part في les dimensions، تلقى barrière في ال dimension مريك فايق به barrière، ما تصيرش l'accident خاطر باش تفيق. كيما بكري شفنا في sécurité transfusionnelle، كان تعمل انت في الاخر كل test ultime، شوف قداش من erreur تعدات. كي تعمل test ultime تفيق اللي فما incompatibilité وتفيق ال poche هذيك مش الدم اللي لوجوا عليه. معناها il suffit فما une barrière, un verrou يخدم، نجمو نفيقوا بال erreur قبل ما تصير. Facteur lié au patient, c'est le problème lié à l'état de santé. كما بكري قلنا كي يجيك واحد en contexte d'urgence كيما هكا polytraumatisé, malheureusement on ne peut pas prendre toutes les précautions nécessaires et parfois donc l'événement il est pratiquement inévitable. Donc c'est la gravité, la complexité, le besoin de soins en urgence. Là il impose عليك انك l'exécution تولي non conforme au protocole. Défaut de communication ou d'expression en langue ou la langue. ساعات نتذكر فيلمي وقتها ليه بمريض الماني، الالماني ما يفهمش بال anglais ولا الفيلم يتكلموا باشارات. Donc bien sûr هنا la communication très importante. تصور واحد توجع فيه، مش توجع فيه ولا مقلقته مثلا cathéter central، ما يحكيوش نفس الحكايه، ولا quelqu'un qui est comateux, c'est comateux, donc y a pas de communication، ما يقولكش راهو عندي ولا ما عنديش، هو coma. Donc là aussi ça peut expliquer انه الله غالب malgré ال surveillance تاعك تشوف تثبت ما تفيقش اللي هو عنده infection sur cathéter veineux central. Personnalité particulière كيما بكري شفناه، quelqu'un qui الله غالب مثلا موجود في الحبس، quelqu'un qui est délinquant, c'est très difficile parfois de mener une discussion مع واحد كيما هكاك تلقاه مشدود في ال menottes ودي خايف منه مرعوب. احنا قداش مره نتذكر انا قداش مره جيونا في ال orthopédie ضاربين رواح مشلطين، منهم واحد جابوا في الفرقه مازال جديد تاع السجون الاصلاح، مازال اول نهار خرج، والسيد يشادو قرا معايا في الابتدائي، سامحوني في الكلمه، نسمينو شليكه. احنا لو كان دخلت هكاك خزرت قعدت نوصل له، قلت له شليك ايش تعمل هناك؟ من غير ما نشعر الحق انا interne. Donc البوليس قال له هذا سائق، قلت له يقرا معايا، ايش لك؟ قال شوف السيد هذا ولا طبيب وندي كذا حسيب طولش عليك. Donc السيد قال له شنو نمشي نحب نمشي التواليت باش تفهموا واش يعملوا. هزوا هكا نحلوا ال menottes ودخلوا التواليت، قعد من برا في ال quatrième étage l'orthopédie. بطا شوي، بطا عليه شوي، وانا جيت قلت له كيفاش تخلي واحد يدخل هكاك وحده كذا؟ ما انت بحذاه ودور اعطي بظهرك. كي حلينا عليه الباب نلقاه فوق الشباك يلوج على مش يهرب. تعرفوا كم quatrième étage ما فماش حاجه، حيط معناتها، ما فماش حاجه يمشي عليها معناتها. يلوج على باش تفهموا معناتها هذا. انا واحد من الناس ما نقرب. ما واحد قاتل روح ومغتصب طفله وقتلها، محكوم عليه 34 سنه، والله نذكر اسمه، قلت له شو اسمه؟ قال لي لكم خايف في ال dossier. معناتها السيد هذاك باش نشوفوا ن examiner ولا شنو نتفقدوا، مشدود بيده في ال menottes هو كيف وقام. قلت صلي على النبي ترتاح ولا ما صار هذاك باش تعمل معاه معناتها. حتى كي تصير عامل branules مثلا وعامل كيفاش تفيق به؟ اللهم كان يكلمك هو يقول لك راه عندي توجع فيا هذيك. Les facteurs liés aux soignants, l'absence de qualification. كما بكري قلنا ساعات يحطوا ouvrier par manque de personnel، يحطوا ouvrier comme instrumentiste، يبدا aide مع bien sûr هو ما يعرفش les instruments مليح وحتى les bonnes pratiques d'hygiène، كيفاش يمس وكيفاش يهز، نجم تصير infection لل malade. Faiblesse de compétences théoriques et techniques et besoin de remise à niveau et faible adaptation au poste. ساعات يحطوا في واحد ماهوش ال poste نتاعو. Donc ça peut être à l'origine d'une erreur. La santé physique et mentale. عندنا مثلا برشا مساكن مرضى، هاو ظهر يوجع فيه، هاو كذا، donc يجي باش يتلاهى بالمريض باش يدور ما يدوروش على خاطر ظهره يوجع et cetera. Donc وفما كيما بكري عطيت l'exemple، احنا بشر سبحان الله، donc y a des problèmes social ولا problèmes sociaux, problèmes familiaux, etc. Et ça peut avoir une répercussion à l'activité نتاعنا. La fragilité, le problème de morale, de caractère, etc. Lié au fonctionnement de l'équipe, la qualité de l'encadrement, la supervision technique. Ou normalement, généralement, surtout les jeunes infirmiers, les novices, doivent être encadrés. يعطيهم les protocoles, les procédures, يفورميهم عليهم، وبعد le surveillant doit surveiller، ال surveillant نتاعهم le supervise معناتها كيفاش يعمل l'activité نتاعو et cetera. هذا مش ساعات مش قاعد يصير، الاكثريه مش قاعد يصير. La qualité de la communication écrite et orale. مثلا انا فما واحد في شد garde من بعدي وانا نجري نزرب وقلت له اسمع ما تنساش المريض هذاك راهو diabétique لازم تعطيه انسولين كل شيء. قلت له بالكلام وخرج نجري، اشتر الكلام سمع واشتر لا، حتى دوزه ما سمعهاش. يجي هو كذا ال garde ماكله بعضها، مشى المريض جبنا باش يعمل له الانسولين، ها المريض تعدى في الطريق. Donc كان ما فماش حاجه مكتوبه traçabilité cahier consignes، كي نكتب انا ما تضيعش l'information normalement. Donc la qualité de communication très importante في l'équipe. Fonctionnement de l'équipe aussi en unité، وين تلقاو ياكلوا في بعضهم في وسط l'équipe، وين تلقى les erreurs برشا، وين تلقى les accidents برشا. Donc la cohésion de l'équipe très importante. ساعات تلقى زوج ما يتكلموش، ما يحبش يخدم معاه، يشدوا ساعات بالصدفه، خاطر ما يشدوش معاه، كي يشدوا garde مع بعضهم ديما تلقى les erreurs برشا، خاطر ما يحبش يحكي معاه ولا ما يحبش يقول له المريض ايش عنده وما عندوش et cetera. Malheureusement موجوده في سبيطارات. La qualité des relations transversales et verticales ما بين les médecins et les infirmiers، ما بين les médecins مع بعضهم، les conflits حتى les infirmiers مع بعضهم، ال surveillant مع les infirmiers. وين تلقى les conflits، وين تلقى اكثر المشاكل. Bien sûr, leadership et dynamique d'équipe. Leadership كيبدا ال surveillant ضعيف بركين عليه les infirmiers، وين تلقى les erreurs اكثر. وين تلقى un surveillant qui est fort، leader، ويدز هو اللي يعمل l'organisation تاعو مليح et cetera، وين تلقى erreur. وين تلقى surveillant ولا ال chef service ما عندوش leadership، ما عندوش، واحد ضعيف يبرك عليه، سامحوني في الكلمه، وين تلقى les erreurs برشا. La quatrième dimension, c'est la tâche. La tâche, oui, ما تلقاش protocole inexistant اللي qui décrit la tâche، ولا de mauvaise qualité، ولا non actualisé، ولا indisponible. ساعات احنا تو عندنا des protocoles، عندنا des كي تمشي سبيطار في les services عندهم classeur qualité نسميهم، فيهم les procédures الكل تاع les soins، les protocoles de soins، فما les procédures اللي هي relatives à la qualité، يخبيهم في ال casier وسكرهم، ما يطلعهمش، خايفين عليهم soi-disant تقطعوا. هما جوالين باش تحطوا باش كون تعمل procédure وشكيت فيها، تحل ال classeur تمشي لل procédure خاطر ils sont référencés، يمشي لل procédure مثلا mise en place cathéter central، يقرا قدام، ولا يجيك un infirmier novice جديد تاخذ ال procédure باش هو يعملها. و l'importance de ces procédures, ces protocoles, c'est de standardiser les pratiques. باش الناس الكل تعمل كي بعضها وما تصيرش des erreurs، يعرف شنو هما les étapes لازم يعملها. Cinquièmement, c'est les conditions de travail. Hein? Niveau inadapté des intervenants, répartition des compétences, délégation abusive. مثلا, sondage vésical, c'est un acte médical, mais il est délégué de façon abusive aux infirmiers, alors que c'est un acte médical. La charge de travail trop élevée, les effectifs insuffisants, les horaires, le repos, les répercussions, récupération simplement. تو في القانون نتاع les internes résidents ما ينجموش يعملوا deux معناتها deux gardes de suite، معناتها garde de 48 heures، خاطر c'est pas normal انه واحد يشد garde حتى ال4 تاع الصباح ويرقد في سويعتين ويقوم يمشي يهزوه ال bloc aide. بس سبحان الله، العبد كل واحد معناتها عنده قوة احتمال. Mais c'est normal باش يتغفل عينيه، باش وقت شد الفرامل يسيبها، ولا باش يعطي ال matériel يطيح، ولا يجي يحسب ال compresse ينسى ولا يغلط، خاطر c'est normal, c'est la fatigue. Donc البرا مثلا في فرنسا اللي يشد garde من غدوه récupération، يروح من الصباح يشد دار يرجع من غدوه. Malheureusement احنا معناتها يشد garde من غدوه يكمل l'activité نتاعو، ولو نتبدلوا تو شويه، فما اللي يخرج قبل. Défaut de relève et de transmission des cahiers de consignes هذوك، parce que فما كان قبل صارت برشا مشاكل. نعطيكم exemple، مثلا قبل les erreurs de patients في عام 96، فما deux patients راقدين مع بعض، واحد راجل كبير راقد في ال lit 7 تحت الشباك، عنده pied diabétique باش يعمل amputation، و jeune 26 ans عنده ulcère de jambe، donc يشبه بعضهم، ulcère de jambe، عنده pathologie immunitaire, déficit immunitaire ما. Donc راقد في lit 8. قبل ما كانش يهبطوا المريض باسمه، هاي هبط lit 7، هبط lit 8. راجل كبير شباك بحذاه ما مكسر شويه، داخل في الهواء، قال وليدي نبدلوا بلايص، ريح واحد، بدلوا البلايص. Donc كلموا الواحد هبط lit 7، عنده في ال programme lit 7, c'est amputation de jambe. ال résident هو اللي ياخذ ال dossier ويشوف، ثبت البارح garde وعامل garde 48 heures، دايخ، اعطيه كمل وقع. Donc c'est داخلين به ulcère de jambe، ulcère de jambe قريب برشا ال pied diabétique كده خامر. Donc حطوه، جا l'assistant، احنا من الميكانيك، احنا ما عادش نغزر المريض ولا. Donc قد المريض نزلوا عليه ال dossier ما يخلط من بعد، هبطوه واحد ال dossier حتى يخلط باش يثبتوا واحد، قصوا له سير، طلعش ال jeune هذايا، طلع بدا يفيق من البنج بشوي بشوي، قال بدي نحس بساقي. قالوا له من البنج ما مازلت هاي سيدي هكا، يحس بساقه اليمين، ساقه اليسار ما يحس به، غزال مخصوص من بعض. وذاك وقت الرئيس المخلوع هبط بطلقة البيت خطوة حمامي. Donc باش تفهم من وقتها ولا يسميو بالاسامي. Et d'ailleurs على كي نحكيو على sécurité de patient، فما les événements indésirables, les types هذوما، les erreurs de patient ولا erreur de site، وصارت عندنا. فعاد واحد يقولوا على دكتور مين، يقولوا على اليسار، قام من البنج كان توجع ساقه اليمين تاعو ولا ساقه اليسار، جاي يشوف خيط من هنا، يدخل من اليمين مش اليسار. والتو تحكم فيها القضيه interne وقتها مغربي، تو عاد médecin ophtalmologue في المغرب. هذه 2001 نحكي. يصيروا هذوما les erreurs. توا في sécurité patient فما ce qu'on appelle check-list، check-list opératoire. ثم يهبط المريض نسالوه، نقولوا له شو اسمك، ما نقولوش اسمك كذا وكذا، نقولوا انت اسمك شنو. خاطر صارت في فرنسا واحدة تركية جاية pour une grossesse précieuse et menace، واحدة عربية عندهم نفس الاسم تقريبا، منيا درا شنو، والاخرى العربية باش يعملوا لها curetage، و l'interne كان de garde وحاول تخلطني، خزر لها هو قال لها شو اسمك؟ إيه ما قال لها اسمك كذا كذا، تركيا، مرة تركيا، قال لها اسمك قطوي. هذا عملوا لها معناتها عملها curetage grossesse. كي جاو يثبتوا ما خدش وقفوه l'interne résident. المشكلة وين؟ المشكلة اللي هي تركيا ما تفهمش بالفرنسي، جايبه راجلها يخدم غادي، جايبها غادي باش يتلاقى بها وكل شيء. Donc موصاها، قالوا لها اي واحد يكلمك ما فهمتش قول oui. Donc جا قال لها اسمه كذا، قال oui. هو معناتها ال résident عمل ال vérification تاعو. توا اللي ما عادش تقولوا اسمك الفلاني، قولوا شو اسمك. تقول لك اسمي فلان فلان باش تبقى. Donc هذاك pour éviter l'erreur patient. كي يهبط شو يشق، قول له شق فين؟ منين باش تشق؟ من بلاصه؟ يقول لك شق من هنا باش تثبت، خاطر فما ساعات des erreurs de ما عندكش حساسيه، عندكش كذا كذا، حتى نوصلوا في الاخر بكل قبل ال fermeture، قبل ما يخيط يحسبوا، ils vont compter les compresses، خاطر صارت برشا مشاكل ينساو مقص ولا ينساو compresse يحبوا، donc يحسبوا. نتذكر مره قعدوا 4 سوايع والمريض محلوله كرشه وهم يلوجوا على compresse ناقصه. حربت الدم، خاطر بالدم ما عادش تظهر ساعات الواحد، surtout في l'hystérectomie ولا تبع névralgie ينسى. توا يحسبوا، معناتها يبدا يحسب من الاول، يحل الباكو الاولى 20 30 قداش يوصل ويقيدها، ومن بعد لازم اللي soi-disant صرفهم يرجعهم. نتذكر وقت قعدوا 4 ساعات، هو شنو في الاخر بكل كلموا اللي خاطر ال compresses يعملوهم هم، كلموا واحد قالوا سامحني فما باكو في اربعه مش خمسه، خاطر يحسبوا 20 على اساس حلوا اربع باكوات اللي فيهم خمسه، فما باكو ناقص كعب باش ترتاح، sinon ما يقعدوا يلوجوا. Les facteurs liés à l'organisation, mauvaise définition de l'organisation générale, كيف يعمل شكون لاهي بالصالات شكون etc. Mauvaise définition des compétences et des rôles professionnels et des responsabilités, شكون responsable على ال tâche هذيا etc. La disponibilité financière insuffisante et autres contraintes. حاسين باش تلقاو برشا de ce côté-là. وفما في الاخر بكل la politique institutionnelle. وين تلقى ما فماش une politique claire vers la prévention، وين تلقى سبيطار فيه des erreurs de معناتها. توا كيما احنا في سبيطار سهلول يعملوا l'accréditation. Là, c'est une politique. La politique, c'est vers l'accréditation. Et l'accréditation, bien sûr, تقول l'accréditation, نقولوا qualité, نقولوا évaluation, نقولوا résolution de problèmes, etc. Donc l'accréditation باش تنقص من les erreurs de soins هذوما. C'est une notion très importante. Donc هذوما يتحطوا قدامنا، c'est une sorte de schématisation. هذا نسميوه diagramme d'Ishikawa. Ishikawa, c'est un qualiticien japonais. عمل لنا هذا le diagramme d'Ishikawa, ce qu'on appelle aussi un arête de poisson. فيه les défauts الكل، les causes racines، نحطهم selon les dimensions باش يبدا كل شيء واضح قدامنا يتحط قدامنا pour proposer des solutions et des mesures correctives. Donc هذوما c'est un tableau فيه كل شيء. La quatrième étape, on va proposer des mesures correctives et préventives. نقول لك إذا عرف السبب بطل العجب، هكا ولا؟ Une fois on a identifié les causes, bien sûr, on va trouver des solutions. Les solutions, bien sûr, doivent être faisables. لازم نجمو نعملوها. Donc هذو هما اللي pratiquement هذا شوفوا هذا ال méthode alarme، هذا اش معناتها événement indésirable. Méthode alarme, c'est un outil ou un moyen en fait pour éviter la récidive. Et donc faire les quatre étapes هذوما اللي قلناهم depuis la description chronologique des faits, en passant par les défauts de soins, les erreurs systémiques et bien sûr proposition de solutions et l'évaluation. ما عندكمش حاجة تحبوا تسمعوا عليها؟ Bien sûr, لهنا pour valider la sécurité de patient, باش نعطيكم un exercice alarme، باش نخليكم الوقت باش en ligne. Donc juste نعطيكم une vignette clinique, un événement indésirable, vous allez l'analyser selon la méthode alarme, selon les quatre étapes هذوما. وتو نخليكم الوقت الكافي باش ترجعوا تطرحوا. هي باش نشوفوا مع اي باش ندخل تحط في l'espace نتاع sécurité patient. ها باش نعطيكم الكود، نبعث لكم via ال plateforme. كي تدخل على ال plateforme نبعث لكم message نقول لكم عن clé. Donc juste نقول لكم date de remise, date معناتها ultime الاخرانيه. C'est bon، واضحه ال méthode alarme, l'événement indésirable, sécurité de patient, ما بين l'erreur et la faute. هما كل مرة يختاروا حد يحضر منكم ولا rotation؟ خاطر normalement il doit être privilégié اللي ما عندهمش possibilité باش يعملوا connexion دي. براء هكا براء. اليوم le 22. وصال، جيهان، خلود، وين خلود؟ زينب، إيمان، رانيا، أمينة، بلقيس، كريمة، كريمة، أيمن، جمال. أنت تحب تكتب اللقب تاعك هيك ولا هو هيك؟ Green أخضر معناتها، ليش أخضر عم traduction؟ سبيك كاتبه ب deux e معناتها green. ها؟ أنت أصلك من تونس، مع تونسي؟ Green deux e. آية، عزيز، خاطر كان لا ما سؤال، خاطر قاعد بات في الكتيبة. أما green علاش ما تكتبش بال i معناتها؟ ما تطلعش جرام معناتها green. محمد حسين، ما جاش محمد حسين. أمل، شكون ما درتوش اسمه؟ أنا دخلت عندي problème technique، حبيت نقرا. مرحبا بك، يعطيكم الصحة.